Anya laki din! Ay, manulangan nga daw, Mare. Valentine's Day na. Ay, wan nga rin kumare. Ay, papanunutag lang ti boyfriend ko, ha? Handa nga tamang regalo na para kanya kinton February 14. Ha? Ay na mare, saan mo na panunutan dayta? Ay, sana mabalin. Masapol nga da regalo na kanyak. Ha? Tiyak lagi ti pagbibigyan no itirabiino awan regalo na kanyak. Anya? Pudno ti bagbagak. Awan ti agkay-kayang. No, awan ti bouquet of red roses with chocolates. No, February 14. Ay una yun dayta mare. Katuan mat. Talagang awan ti kayang. No, awan ti sabong nga itad na kanyak. Uray once in a blue moon mat kat pagbalinan nakmat nga special. Anya lagi dinaya. Ha? Lakay, kaya't kulaan nga ipalagipkan ka nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Saan amabalin nga awan regalom kanya? Anya? Si kakit dimot bakit? Kutuan ha? Makangag kalakit di iti awan sardeng na asao no sumangpet ka nga ima-ima. Una yan, Kurita. Alawanan. Regaluan kanto iti sabong nga da chocolate na. Ay! Kayat ko day talakay. Namnamaag day tanga imbagama. Uwan ka di. Anya kalakit din aya. Kat gapo takas ta timbagam. Ala, intan ijay silet lakay. Nakadigos akon. Si kalang tururay. Anya? Ay no syakla ang lakay. Saan anapatag ti sabong? Wano anyaman a regalo into no may a Valentine's Day. Ha? Di igatang mo iti sabong. Ay na, igatang mo laangan iti manok ta partsenta ta dapay si daan. Makaigop tayo pa iti sabaw. Ay, uwan na bakit? No, kastati ko na. Dagiti nga min daddo mga asawa a babae, kat masapol ka nung adda regalo dagiti asawa da para kadakwada. Ay ngam no siyak, it doesn't matter. O sige, gumatangak iti manok inton Valentine's Day bakit? Lutwak a pinikpikan. Ay na, kat agyaman ak alakay no kasta. Anya lakit din aya. Oh, adto iti sabong. Regalo para ken ka, Kurita. Ay na, agyaman ako na ilakay. Agyaman na ka talaga. Awan anyaman na, basta para ken ka. Happy Valentine's Day, bakit? Happy Valentine's Day to lakay. Agyaman ako na, ya. Ala, inkan ijay silid, talo katamday ta regalo para ken ka. Oh, adto yan tilutwak a pinikpikan para kang kabakit. Agyaman ak lakay, ay nagganasan. Ay, wala. Imbis nga igatang ko iti sabong, unuan niya dita. Ingatang ko lang iti manok, mabsog ka pa'y bakit? Anuam nga min ay ti sabong, malaylay tumat laang. Isumat. Isu nga ita a Valentine's Day. Ilutwang ka lang. Dito'y ka lang sa alas ha. Agbuya kay TV, tas siyak tagluto. Aldaw mo ita bakit? Anya lakit din. Kaya't kumanday ta. Nasaya at day tangar aramidong lakay. Itultuloy mo Anya? Saan laang nga ita Valentine's? Inaldaw ako ma. Oh, anya ngayon mo tintin nila kay mo ken ka, di Valentine's Day, kumare. Ha? Ay, kat adu kumare. Anya? Rinigaluan nak iti bouquet of red roses. Kan adapay chocolate. Oh, ay di wow, ikaw na. Apay si ka.
awan inted ni boyfriend mo ken ka. Ang damat may sabari sa pangturog at kawas. Iso na lang, tawan sabong nga inted na kanya. Ay, awan adi nga rod ano kasta. Saan nakaalab no awan regalo na ken ka? What? Ngam siya, mariknak alabnak nila kay ko. Gaputa adda regalo na kanyak edi Valentine's Day. Di sana all na lang, Corita. Marik na kanungaruan, alab na lab nila kay na. Gabot, inikanda iti sabong iti Valentine's Day. Anya? Ay, nasaya at adino kasta? Ha? Patyamatay kay. No siyakla ang amok amin di mapaspasa magidaglawlaw. Ha? Anya lakit din kunak manlatan. Anya? Amok ngamin nga aging gaita. Kat saan pa lang sininsinaan ni Anton di babae na. Anya? Aging gaita? Ha? Wan mare. Iso asaan man nga agkampan dadaya ako rita. Ipanakal na gid din kanyak nga ini kanila kay na iti sabong. Ha? Gabula ang tawon inted nilagay ko kanyak. Oho. Oy, sika talaga. Ang mayos laang. Uray awan inted nilagay ko kanyak sabong. Nasibugan mati sabong ko. Anya? Nay, sabong mo day taimot mo, Kurita. Ha? Ay, wala na. Umay ko laang mata, ipakita kada kayo. Anya? Inted nila kay ko da ito iti kalman nana. Iso anaragsak ti Valentine's Day. Gapu iti da ito a regalo na. Kastaya. Mariknak akas taunay ti panagayat nila kay ko kanya. Saan akas iti daduma dita nga awan pa'y sabong da iti Valentine's Day. Anya? Pagkakitaan, asaanan nga ay ayatan dagiti asawa da. Oh, pagkunamag? Una, tanong na patig da pay lang kadagiti asawa da. At da kumamot ti sabong da akas kanya. Anya? O alain ako nana, inak pa'y ijay kaaruba adad duma. Mapan ko ipasyar da ito'y sabong nga inted nila kay ko. Nasken amaamuan da. Anya? Ay napaw. Ay pakawanam. Oh, nagputo ti darang ti init ng pumalagnaka si Kakurita. Ha? Kan apa dita sabong nga imot mo? Ay namare, umay kula ang ipakaamu kada kayo nga inikanak nila kay ko iti sabong iti Valentine's Day. Anya? Siguro, awan inted nila kay mo ken kanya. Ha? Ko ha? Awan angam inlutuan nakmot iti naimas asidaak. Dinabsogak pa'y. Naragsaka kun uray sa anak nga inikan iti sabong. Uhu, ti kunamkit di. Awanin panagayat nila kay muken ka. Iso nga awan sabong mo. Anya? Ala, di takan mare. Umay ko laang impakita. Nakaragragsa ka idinapan a Valentine's Day. What? Mapanak pa'y di ta kaaruba adad duma. Mapan ko ipakaamo. Ay, makapaalag at talaga dayjay ako rita. Umay na insursor di sabong nga inted nila kay na edi Valentine's Day. Anya? Katun, inrugi na edi laod nagpadaya. Anya? Imay pa'y nga rod ditoy. Nagpudot ti darang ti init itay aldaw. Ngam nagagat, anapan nang ipagpag na iti sabong kano nga inted nila kay na. Unay na Kurita. Aglimlimpyo talagang ti panunot na. Anya? Iwan man. Sigo din atadahil ti panunot na. Iso nga aglimlimpyo itan. Di mo pa ila imbaga kang kuha na. Ama sigurado na nga tanga ay ayaten nila kay na.
asawan. Kat naging gayta. Kat adda pa ang babae nila kay na ama pan nasarsarungkaran ija ili. Ha? Iso ano na pudno nila kay nakingkwana? Saan ko man nga agsapol iti sa bale? Iso asaan nga umdas ye panangitid na iti sabong? Kabno makuna anasaya at nga asawa? Hindi laki kinaya. Na yan nga naramid ni Corita. Talaga saan nga umdas ken ko nga post na iti Facebook ti sabong intad nila kain na. Kaduan, saan nga umdas para kan kuana? Isuan na pa napaimpaka mo iti kakaruba. Oh, what the F? Kaya't nakanaw nga ipaka mo iti karuba, akas tauna iti panagat nila kay nakan kuana. Gapo iti sabong nga intad na iti Valentine's Day. Anya lakit ni Daya Corita. Dadael sa matan ti panunot na. Anya dadaal nga ibagbagamat. Aglimlimpyo ko namkit di at asigod mo na dadaal ti panunot na. What? Katuan mo. Idi pa'y adadaal ti panunot na. Medyo aglimlimpyo kit di ta at isalbag. Hoy, Corita. Kaya't ko lang nga ibagagan ka. Asan nga umdas nga ini ka na kanila kay mo iti sabong. Tapno makunamon nga ayatan na ka. Anya? Di mo sure. Anya ka din day nga ibagbagam si kabakla. Magmasid-masid ka din paminsan-minsan. Alam mo yun? Ti kunam kit di, umapal ka laang. Oh, excuse me. Umabal nga ibagbagamat. Anya nga'y kumati-apalagan ka. Sigakit di mat. Umapal ka, gaputawan sabong mo idi Valentine's Day. What? Ay na, Corita ya. Ure awan sabong ko di Valentine's Day. Naragsagak lata. Gaputa loyal nila kay ko kanyak. Da. Kat, loyal mo't nila kay kukanya ka. Di mo sure kung nakmanan. Anya? Ang mga no itilikodan, ti kinasweet nila kay mo di Valentine's Day. Katadamat gaya, milimlimad na kan ka. Anya? Iso asaan ka, apakampante unay, mare. Makabanog mo't yagbagkat iti pinalingki. Awan pa'y mo't ti mayat at tumulong. Apay akasla nila kay ko tinakatalikod. Adda kadwa na babae. Kat nagmayat ti inarakop da. Anton! Corita? Awanan kay tibaen! Ay, Corita, ay pangasim. Gusto ko mamatan May sakamat! Anay ko! Abay yung sipat ka matlagman! For your information, siya ti asawa ni Anton. Mawatam! Si kagayam ti asawa ni Anton? Ay, saan ang nakaskas daaw ang nagbirok nila kay mo iti sa bali? Kita umanday talangam? Kasla nalipatam ti nagsarming sakbay arimuwar ka. Anya! Ay, kasla masidag ti kasilyas idi imay ka. Mag-toothbrush din paminsan-minsan, aber! Awanan kay tibaen si Anton! Ala, gusto ko mamatan ba kay? Di nakawag-awagan iti bakat! Adda makaungatakan ka! Huston ikarik asaanan maulit pa'y. Isumat lagayam nga agin sweet-sweet ka iti napalabas a bulan. Tagayam, wagas mo lang, tapno mailimod mo, taramid mo, salbag ka! Ay, Corita. Ha! Kundi itad ka iti sabong kanyak, ngam addamat gayam kay ikam asabali!
Nagawan abain mo! Ha? Di ta ka man laangan. Ay, yalakit din aya. Apay nga kastamot ng tilangam kurita. Puro ay bags matan ti makita ay tirupam. Anya? Siguro, naamamon ti aramid nila kay mo niya. Ha? Anyat kaya tiyo ang sawan nana? Addaam mo yung maipapan iti aramid nila kay ko? Ada ah. Idi pa'y nga amok. Kamjak la ka ti agsao. Tadyak kaya ti mapabasaw. Kaya't ko, asika mismo ti makadoktal iti aramid na. Anya? Nasayaat mo't atasikan tinakaam mo iti rayta. So nga ita, ammo maun. Ay saan nga umdas dagiti sabong nga itadda no Valentine's Day tapno makuna apitpol ti asawa. Nana? Aramid di pakakitaan. Saan kat adagita sabong wano chocolates a regalo iti Valentine's Day? Anya lakit din aya. Anya kay kumare, kumusta? Ha? Ay siguro, nalaylayan ti sabong nga intin nila kay mukan kay di Valentine's Day anya. Anya? Pag isuan na laylay, naamuamutan ti aramid na. Apaw, na proud ka pa. Idi nagpost iti sukmad. Pampanakal mo nga kasta unay ti panagayat nila kay mukan ka. Mare. Anya ngay ita, at damot gayang babae na. Amo mare. Mababainak unay kada kayo. Honestly spokening. Anya, honestly spokening manan nga. Ay, sika talaga kurita. Napan ko pa'y mat-impact pa ka mo nga inikanak nila kay ko iti sabong. Umadamot gayam taramid na. Kat, mapanumutlay pa ka mo, aanadoktala mo ti aramid na. Anya? Mangrugi ka ijay laod, agpadaya ka. Anya lakit din aya. Ay, naimbag pa'y kanya. Urawan sabong ko'y di Valentine's Day. At dalata nila kay ko. Nalawala tati kayang ko. Asino kumamot nga iti pangibagbagam iti dayta? Sino pa'y kuma? No sana si ka, Corita? Anya? Saan nga men nga umdas ti sabong? Wano no anyala dita na Valentine's Day gift nga itad ti asawa? Tapno makunana saya at na. Anya? Matuto kang magmasid minsan ano? Wa. Oh, anya nga ita, naamuamat lang nga adda babae na. Adal kada tayo no maminsan nga asawa niya. Ngam, saan matgadi nga amin, ah? Ti asawa a lalaki, no sweet da unay-unay, ang mga no delimlimad da. Huh? Wagas dala dagi jay, tapno mailimad dati aramid da. Husto ka iti dayta nga imbagam mare. Iso anas ken abantayak ti asawak itan. Katuan tapno agbalbaliw. Tapno indon sumaro na Valentine's Day. Ure awan ti sabong. No lakit di, nagbalbaliwan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.